Oh, uy. Uy. Eh, ganda-ganda naman ng baby ko. Oh, ano? Ano gusto mo? Ano? Milk? Gusto mo milk? Milk, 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 milk. Oh. Gusto mo milk? Ayaw? Gusto milk? Kiss mo nga ako. Hindi. Ba't hindi? Kiss. Kiss mami. Hindi? Kiss, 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 kiss. Hoy? Ayaw mo kiss si mami? Kiss lang, kiss. Ayaw mo kiss si mami. Ang sungit naman ng baby na yan. Kiss lang eh, kiss. Ay, hindi. Hindi. Kiss lang. Ay. Hindi. Kiss lang. Ay. Bawal. Kiss, kiss, kiss. Isa lang. Ay. Ayaw. Ay. Ay. Ba't ayaw kiss? Isa lang kiss. Hindi. Kiss. Yay! Sinong love mo? Sino? Sino? Mami o daddy? Uy! Sino love mo? Shh! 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 Uy! Naila! Sinong love mo? Sinong love mo? Mami o daddy? Mami? Ay, ba't? Si daddy love mo?